velkomin heim. Klukkan hér kortur í fjögur. Vinsamlega sitjið með sætisbeltin spennt, þetta slökkt þegar við erum á sætisbeltin ljósum. Við beðum ykkur opna farangur svo vanlega, þar sem að farangur geta á fast til. Upplýsingar tengiflug eru að finna á skjám í flugstöðu byggingu. Vinsamlegast verið nálega mörg þegar gengið frá borði, annars vorum að ferðin hafa verið ánægjuleg, takk fyrir að velja Íslandir og verið sæl. Dear passengers, welcome to Iceland, the home of Icelandair. The local time is 45 minutes to 4. Please keep your seatbelt fastened until the seatbelt signs have been switched off. Take care when opening the overhead compartments, as objects may have shifted during the flight. Information on connecting flights can be found on the monitors inside the terminal building. Please keep in mind to maintain social distancing when disembarking the aircraft. We hope you enjoy the flight with us. Thank you for choosing Icelandair and have a pleasant day.